Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kuv Dab Neeg Hmoob zoo siab kawg nkaus li uas hnub no kuv tseem muaj lub sij hawm, muaj lub caij lub nyoog los mus piav pem, los mus tham dab neeg pub rau peb tau mloog dua. Xws li hnub no los kuv kuj npaj tau txoj dab neeg Lwm Tooj Xeeb uas yog zaj peb ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb mloog tsis kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Es txawm kuv yuav muab tham tau zoo li cas los thov kom nej ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nej ho ua lub siab ntev los nrog kuv Dab Neeg Hmoob mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb nyob rau zaj ntawm no kuv Dab Neeg Hmoob ho yuav muab piav thiab muab pib mus xaus li twg. Es yog li no kuv thov muab piav thiab muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau hnub ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv tsev neeg tab tom npaj zam Nyob rau hnub ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv tsev neeg tab tom npaj zam zaws yuav mus ua teb. Nyob rau lub caij ntuj ntawd ces kuj yog lub caij uas sawv daws tej liaj tej teb fab fab kawg nkaus li. Cov niam cov txiv sawv daws mas tus twg los tus maj, niaj hnub niaj hmo tsau rawv rau daim liaj daim teb xwb. Muaj ib txhia cov niam cov txiv hauv lub zos no feem ntau ces lawv mus pw liaj pw teb, ho nyob li ntawm ib txhia ces lawv kuj mus rov qab los tsev. Ho nyob li ntawm Tooj Xeeb lawv tsev neeg, ces yawg Paj Lwv nkawd ob niam txiv mus zov teb yog qhov ntau. Ho nyob rau tom vaj tom tsev no ces Tooj Xeeb thiab nws niam los mus rau nws ob tug muam lawv nyob xwb. Vim rau qhov yawg Paj Lwv nkawd ob niam txiv no los kuj laus lawm thiab, kev mus ua teb mus mus los los li no mas nws kuj yog ib qho nyuaj rau cov laus heev li. Yog li no lub sij hawm ntawd Tooj Xeeb lawv tsev neeg no twb mus ua teb ib pliag, Tooj Xeeb niam thiaj los hais rau Tooj Xeeb hais tias, Me tub, tam sim no koj los twb loj loj tiav txiv lawm, koj kav tsij mus nrhiav ib tug nyab los pab peb ua noj ua haus ua liaj ua teb, vim rau qhov peb los kuj tsis muaj txiv lawm. Ho nyob li ntawm kuv ua niam ces ib hnub tsuas laus lawm zuj zus, yam li lub hnub uas twb yuav poob qho lawm xwb, tsis paub xyov yuav nyob hnub twg ho yuav mus hnub twg. Es yog li no koj kav tsij mus nrhiav nyab yuav es los mus pib koj lub neej, kom lwm hnub koj thiaj li muaj neej nrog luag ua thiab luag teb luag chaw thiaj li saib taus koj nawb mog. Thaum Tooj Xeeb niam hais li no rau Tooj Xeeb tag, Tooj Xeeb thiaj li xav xav ib pliag tas thiaj li teb rau nws niam hais tias, Nws yeej yog li koj hais lawm, es cia kuv mam li ho mus nrhiav seb puas muaj ib tug twg kam los ua koj tus nyab, los pab peb ua noj ua haus thiab pab koj tus ua niam. Thaum Tooj Xeeb niam thiab Tooj Xeeb lawv sib tham li no tag ces lawv kuj mus ua liaj ua teb dua lawm. Nyob rau muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Moog no, lub zos no los kuj yog ib lub zos uas muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv. Lawv nyob muaj thaj tsam li ntawm 20 tawm lub qhov muag tsev tej no ntag. Lub zos Tiaj Moog no yog hais tias tuaj rau ntawm Tooj Xeeb lawv lub zos mas ntshe yuav siv sij hawm thaj tsam li ntawm ib tav su dua nyob nyob tej ntawd ntag. Yog hais tias koj yog txiv neej yawg zoo tes zoo taw mus muaj zog si tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw no mas ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm 11 lossis 12 moos nyob nyob tej ntawd mas koj li mam mus txog. Yog hais tias koj cuab tib ntxo tom no tuaj mus thaum lub sij hawm uas qaib tawm cooj zom zaws ntawd uas nyuam qhuav pom kev dawb mog no xwb, yog koj tuaj mus mas thiaj li yuav tuaj mus ncav rau lub sij hawm ntawd no na. Yog hais tias koj tuaj mus es muaj poj niam me nyuam nrog lossis yog cab nyuj cab twm thiab mas ntshe yuav yog li ntawm ib tav su dua thaj tsam li ntawm 2 moos lossis yog 3 moos tej ntawd mas thiaj mam li tuaj mus txog. Nyob rau hauv lub zos Tiaj Moog no kuj muaj ib tug ntxhais hu ua Paj Huab no. Tus ntxhais Paj Huab no kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj, lub cev loj siab teeb tim thiab dawb mos ntxim hlub heev. Yog muab hais los mas Paj Huab nws yeej yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj cov ntxhais nyob rau hauv lub zos no lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd los Paj Huab kuj nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 16 lub xyoo xwb, tab tom yog ib lub sij hawm uas zoo zoo nkauj thiab ntxim ntxim nyiam ntawd ntag. Tsis hais cov tub hluas nyob rau hauv lub zos no lossis lwm lub zos, twb muaj coob leej ntau tus tuaj tham thiab tuaj thov yuav Paj Huab, tiam sis Paj Huab yeej tsis kam yuav lawv li. Vim rau qhov cov hluas no los yeej tsis muaj ib tug uas yuav ntxim Paj Huab siab li. Thiab tsis tas li ntawd xwb, Paj Huab los nws yeej tseem xav nrog nws niam nws txiv nyob. Nws yeej tsis tau xav hais tias nws yuav mus yuav txiv lossis yog yuav mus ua lub neej lawm yav tom ntej. Nyob rau lub sij hawm ntawd los Hawj kuj niaj hnub tuaj ua loj leeb rau hauv lub zos no. Hawj thiaj li pom tau hais tias Paj Huab nws yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev. Thaum no Hawj thiaj li xav tau lawm hais tias Hawj yuav muab yuav Paj Huab los ua Hawj tus poj niam ntag. Thaum ntawd Hawj thiaj li tuaj mus tham Paj Huab no. Tiam sis mas Paj Huab los nws kuj yeej tsis kam tham Hawj li thiab. Paj Huab nws yeej pom thiab nws yeej paub Hawj tus kheej zoo zoo lawm. Tsis tas li ntawd xwb, cov ntxhais uas nyob hauv lub zos no leej twg los kuj yeej tsis kam tham Hawj li, vim rau qhov Hawj niaj hnub tuaj loj leeb nrog cov tub hluas nyob hauv lub zos no xwb. Tos Hawj ho niaj hnub tuaj nyob rau hauv Paj Huab lawv lub zos no los, twb vim yog lub zos no ces txawm yog yawg Paj Zeb lawv lub zos ntag. Nyob rau thaum no Hawj tuaj tham Paj Huab npaum li cas los Paj Huab nws tus kheej yeej tsis kam tham Hawj li ntag. Yog li no nyob rau thaum no Hawj thiaj li khwv tau ib lub tswv yim phem hais tias Hawj yuav tsum tuaj zij kom tau Paj Huab los mus ua Hawj tus poj niam xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Ces nyob los mus rau muaj ib hnub Paj Huab thiab nws tus viv ncaus nkawd txawm tuaj mus txiav taws no. Nkawd twb tuaj mus txiav tau ib leeg ib kawm taws ev los. Thaum nkawd los txog rau tim tog kev no, ua li cas ho muaj ib pab tub hluas dhia zom zaws los tav nkaus kev. Thaum ntawd Paj Huab nkawd thiaj li ua zoo saib no ua li cas pab tub hluas ntawd ho txawm yog Hawj lawv pab ntag. Paj Huab thiaj li hais kiag rau Hawj lawv pab no hais tias, ua li cas nej lam tau lam los tav wb kev li no? Nej kav tsij txav kev wb yuav los mus. Ua cas thaum ntawd Paj Huab nkawd nyuam qhuav hais li no tag nrho rau Hawj lawv pab neeg no, thiab nkawd pib yuav rhais ruam los mus xwb. Thaum ntawd Hawj lawv pab neeg no cia li dhia vij vog los mus txhom kiag tau Paj Huab lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd Hawj thiaj li hais kiag rau Paj Huab hais tias, Paj Huab, kuv tuaj tham koj npaum li cas los koj yeej tsis kam tham kuv kiag li. Yog li no hnub no koj yuav tsum yog kuv tus poj niam xwb xwb mas thiaj li yuav tag na. Hais li no tag nrho xwb, Hawj thiaj li los txais nkaus Paj Huab sab tes ntawm ib tug tub hluas ntawd thiab thiaj li yuav cab Paj Huab los mus ua Hawj tus poj niam no. Thaum ntawd Paj Huab mas qw nrov tsis nrov, ho nti muaj ceem tsis muaj ceem. Ho nyob li ntawm Paj Huab tus viv ncaus no los kuj los chua tas zog li. Tiam sis mas nws tsuas yog ib tug poj niam xwb, ces nws yeej ua tsis tau li cas rau Hawj lawv pab no li. Thaum ntawd thiaj li muaj ib tug tub hluas los chua kiag Paj Huab tus viv ncaus no sab tes tawm ntawm lawv los mus, thiab thiaj li muab Paj Huab tus viv ncaus no thawb ua nws ntog cuam rau hauv av, xa nws lub kawm thiab nws cov taw mas nchuav pawg pes lug rau qhov txhia chaw xwb ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Huab los kuj nti heev tas zaj tas zog li. Paj Huab kev nti ho kev ntaus kev tuam, ho qw los qw tag npaum li, xav ua Paj Huab cov taws nyob rau hauv nws lub kawm cia li poob ua vig ua voog, poob nroo nthwv rau hauv av lawm. Ho Hawj lawv pab neeg no chua los chua, rub los rub Paj Huab. Nyob rau thaum ntawd lawv sib ntiaj sib ntiaj li no tib pliag ntshis ntawd xwb, ua li cas tos nco xwb muaj ib tug hluas ntawm Hawj lawv pab neeg no cia li vau nrov poog rau hauv av. Thaum ntawd Hawj lawv pab neeg no thiaj li ceeb thiab yoob tag nrho, lawv thiaj li xam nab nuv rau qhov txhia chaw seb yog leej twg, ua li cas yuav mus muaj peev xwm ua luaj li. Ua cas nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb, txawm sis muaj ob tug txiv neej yawg Hmoob taug kev taw tuaj nrad tuaj thiab qw ceev ceev rau lawv hais tias, nej ua dab tsi li ko rau ob tug muam no? Nej kav tsij tso nkawd tam sim no ntag na. Hawj lawv pab neeg no thiaj li tig zom zaws los mus saib na ua ciav ho yog Tooj Xeeb thiab nrog rau ib tug hluas nkawd tuaj txog rau nrad. Thaum ntawd lawv Hawj lawv yeej tsis tau tso Paj Huab kiag li. Hawj thiaj li qw tawv tawv rau Tooj Xeeb hais tias, tej no tsis yog koj teeb meem, koj tsis txhob los cuam tshuam na. Tej no tsuas yog peb li hauj lwm xwb, tsis yog koj li teeb meem. Yog li ntawd koj kav tsij txav kev kom deb na. Hawj thiaj li qw tawv tawv li no ua kom Tooj Xeeb ntshai no. Tiam sis Tooj Xeeb nkawd mas tuaj ceev zus ceev zus rau pem Hawj lawv pab neeg no ntawm ntag. Ces nyob rau thaum no los, cov hluas uas nrog Hawj tuaj no lawv cia li ntshai Tooj Xeeb, vim rau qhov lawv twb mag Tooj Xeeb ntaus los dua lawm. Yog li no lawv thiaj li tso plhuav Paj Huab cia thiab lawv thiaj li npaj yuav khiav zom zaws lawm. Ho nyob li ntawm Hawj ces nws tseem tuav rawv Paj Huab tes thiab nws thiaj li hais rau lawv hais tias, cov yawg, nej khiav ua tus dab tsi? Peb twb pam xeeb coob npaum li no diam, ua li cas nej ho tseem ntshai tib nyuag tus Tooj Xeeb no thiab xwb? Tsuag tsuag nej kav tsij dhia mus xyuas tus nyuag ntsej muag no tam sim no. Thaum no los Tooj Xeeb nkawd twb tuaj txog rau ntawm Hawj lawv xub ntiag li peb dag deb lawm. Lub sij hawm ntawd thiaj li muaj ib tug hluas khiav khiav los hais rau Hawj hais tias, thaum ub peb twb mag ib zaug lawm, tam sim no koj tseem tsis tau zeem thiab los? Yog hais tias koj tsis khiav ces peb khiav ua ntej lawm na. Hais li no tag nrho xwb ces pab hluas ntawd cia li khiav zom zaws los mus. Ho nyob li ntawm Hawj nws kuj ua tsis tau tes li cas vim rau qhov lawv twb khiav tag lawm. Nws thiaj li tso plhuav Paj Huab tes thiab thiaj li khiav los mus raws lawv qab ntxiv lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Huab tus kheej mas nws ntshai heev li, ib ce mas tshee na quaj zuav zuav lawm xwb. Thaum ntawd Tooj Xeeb nkawd thiaj li mus txog ntua rau ntawm Paj Huab nkawd xub ntiag thiab hais rau Paj Huab nkawd hais tias, Neb puas ua li cas? Paj Huab thiaj li teb rau Tooj Xeeb nkawd hais tias, Wb los kuj tsis ua li cas thiab, ua tsaug ntau qhov uas neb tseem tuaj pab wb thiab na. Thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li saib saib Paj Huab tag thiab thiaj li hais rau Paj Huab hais tias, Yog ua li cas pab hluas ntawm no thiaj li tuaj ua phem li no rau neb? Es nej ho puas tau muaj dua kev chawj kev chim los mus, los sis puas tau muaj dua plaub dua ntug, es lawv thiaj li tuaj muab neb chua muab neb rub li no? Nyob rau thaum no Paj Huab nws thiaj tau piav nws tej teeb meem txog rau ntawm Hawj nkawd rau Tooj Xeeb tau mloog tag, Tooj Xeeb thiaj li hais tias, Yog hais tias muaj tseeb li neb hais ko, lwm zaus neb yuav mus dab tsi los yuav tsum tau ceev faj, yuav tsum mus coob mus ntau mas thiaj li yuav tau luag na. Lub sij hawm ntawd lawv sib sib tham li no ib pliag tag, Paj Huab thiaj li hais rau Tooj Xeeb nkawd hais tias, Es yog li no ob tug nus, neb yuav tuaj mus lawm qhov twg? Ua li cas kuv ho tsis tau pom dua neb li thiab neb nyob rau qhov twg tuaj? Tooj Xeeb thiaj li hais ntxiv rau Paj Huab nkawd hais tias, Wb nyob rau puag nraum roob liag nraud tuaj. Qhov wb tuaj ntawm no ces wb txhob txwm tuaj mus yos tham hluas nkauj ua si rau nej lub zos ntawm no xwb. Paj Huab thiaj li teb ntxiv rau Tooj Xeeb nkawd hais tias, Es yog li no neb puas muaj txheeb muaj ze nyob rau hauv peb lub zos no thiab neb ho yuav mus so rau qhov twg? Yog hais tias neb tsis muaj chaw poob chaw so no, yog neb tsis xav li cas neb kuj nrog wb mus so rau nram wb tsev es los mus saib peb los pob. Tooj Xeeb thiaj li teb rau Paj Huab hais tias, Kuv tus phooj ywg ntawm no nws kuj muaj ib tug txheeb ze nyob rau hauv nej lub zos no thiab. Yog li no wb mus so rau nram tus phooj ywg no tus txheeb ze tso, es ib chim yog hais tias muaj sij hawm no wb mam li los saib nej na. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb thiab Paj Huab lawv sib sib tham li no tag, Paj Huab nkawd kuj tau los mus tsev lawm, ho nyob li ntawm Tooj Xeeb nkawd ces kuj los mus so rau ntawm Tooj Xeeb tus phooj ywg no tus txheeb ze lawm. Lub sij hawm uas Hawj lawv tau khiav los mus no, ces lawv txawm ncaj qha los mus rau ntawm xib hwb Paj Zeb lub tsev, thiab lawv txawm los mus hais rau xib hwb Paj Zeb hais tias, Hais li no rau koj ua xib hwb na, tam sim no tus Tooj Xeeb uas nyob rau tom peb lub zos tod twb tuaj txog rau hauv nej lub zos no lawm. Es seb koj puas muaj lub tswv yim twg peb yuav mus txov kom tau tus Tooj Xeeb no, vim rau qhov hnub no nws tau tuaj cuam tshuam kuv ib qho hauj lwm lawm. Tam sim no mas kuv chim rau nws heev lawm ntag. Thaum no xib hwb Paj Zeb nws thiaj tau hais rau Hawj lawv pab no hais tias, Cov hluas ua siab txias txias, kuv tus kheej yeej paub lawm hais tias kuv yuav ua li cas. Yog li no tam sim no nej kav tsij rov qab mus soj seb tus Tooj Xeeb uas nej hais ko los mus so rau lub tsev twg, es nej los mus qhia rau kuv ib chim tsaus ntuj no kuv mam li ua kuv li hauj lwm xwb. Lawv sib sib tham li no tag, Hawj lawv pab neeg ntawm no thiaj cia li tawm los mus, thiab yuav los mus soj seb Tooj Xeeb nkawd tuaj so rau lub tsev twg ntag no na. Ho nyob li ntawm Paj Huab tus kheej, ces thaum uas nws los mus txog tsev ces nws tau los mus piav nws tej teeb meem no qhia rau nws niam thiab nws txiv paub. Thaum no nws niam thiab nws txiv mas kuj tau chim kawg nkaus li, tiam sis mas yeej ua tsis tau li cas rau Hawj li ntag. Vim yog hais tias Hawj nws kuj nyob nws muaj ib lub zos tuaj thiab xwb, nws tsuas yog tuaj loj leeb nyob rau hauv lawv lub zos no xwb, ces Paj Huab niam thiab Paj Huab txiv nkawd thiaj li ua tsis tau li cas rau Hawj. Tsuas yog hais tias chim chim tag muab tso cia xwb, yeej ua tsis tau li cas kiag li. Thaum uas Tooj Xeeb thiab Tooj Xeeb tus phooj ywg Pov nkawd tau tuaj mus so rau hauv Pov cov txheeb ze no lub tsev lawm, Tooj Xeeb thiaj li hais rau Pov hais tias, Ob npawg Pov, ua li cas puag ta wb ho tsis nco nug ob tug hluas nkauj ntawd nkawd npe lawm ne yom? Thiab tsis tas li ntawd xwb, wb los twb tsis nco nug hais tias nkawd tsev nyob rau qhov twg thiab nkawd niam nkawd txiv hu li cas. Yog li no ib pliag yog hais tias wb yuav mus nrhiav nkawd no, ntshe wb yuav ceeb laj mus nrhiav tau nkawd los yom? Pov thiaj li teb rau Tooj Xeeb hais tias, Ub, yog kawg lawm npawg Tooj Xeeb, ua li cas wb cia li tsis nco qab li lawm tiag? Kuv saib mas tus hluas nkauj uas raug lawv chua thiab raug lawv zij no mas nws zoo nkauj heev li. Tooj Xeeb nkawd thiaj li sib sib tham li no tag thiaj li muab tso tseg thiab thiaj li tsum lawm. Lub sij hawm twb dhau los mus ib pliag ntev loo, thaum no lub ntuj twb yuav tsaus lawm. Tooj Xeeb thiab Pov nkawd thiaj li tau tuaj mus ncig ua si rau nram tej qab vaj tsib taug. Ua cas thaum ntawd nkawd ho pom Paj Huab tuaj mus ev dej los. Thaum nkawd pom li no, Pov thiaj li hais rau Tooj Xeeb hais tias, Ob npawg Tooj Xeeb, tus hluas nkauj uas puag ta raug lawv chua thiab raug lawv zij pem kev pem na, zoo nkaus li yog tus tod lawm ntag lauj. Nkawd sib tham li no tag, Tooj Xeeb nkawd thiaj li los mus tav Paj Huab kev tom no. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb thiab Pov nkawd thiaj li tau los nrog Paj Huab tham. Lawv sib tham sib nug ib pliag ntawd xwb, Tooj Xeeb thiab Pov nkawd thiaj li tau nrog Paj Huab los rau tom Paj Huab lawv tsev tom no lawm. Tiam sis thaum Tooj Xeeb thiab Pov nkawd tau nrog Paj Huab los txog rau tom Paj Huab lawv tsev tom no, ces nkawd kuj tsis kam los rau hauv Paj Huab lawv tsev. Nkawd tsuas los sawv tom Paj Huab lawv tog tsev tom no thiab nrog Paj Huab tham tham tib pliag tag, Tooj Xeeb nkawd thiaj li rov qab los rau tom Pov lawv tus txheeb ze tom no lawm. Nyob rau ib pliag tsis ntev no xwb ces lub ntuj twb tsaus lawm. Thaum ntawd los Tooj Xeeb lawv twb tau noj mov tag thiab lawv twb los zaum rau ntawm ntug cub sib sib tham. Tus txiv tsev uas nyob hauv lub tsev no tseem tab tom hauv luam yeeb ncho pa puj pauv. Lawv tseem sib tham lom zem ntws xwb ntag. Ho nyob rau lub sij hawm no nyob rau pem yawg Paj Zeb tsev, yawg Paj Zeb thiaj li mus taws tau ob tug tswm ciab thiab nqa mus rau hauv nws lub txaj nyob rau hauv nws chav lawm. Nyob rau hauv yawg Paj Zeb lub txaj no, ces nws txawm ua tau ib nyuag chav me me los teev nws lub thaj khawv koob. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li muab kiag ib tug tswm ciab coj los mus taws rau pem nws lub thaj lawm, ho thiaj li muab ib tug coj los txawb rau ntawm nws hauv ntej thiab nws thiaj li zaum quav tes quav taw rau ntawd. Qhov uas yawg Paj Zeb nws ua li no ces twb yeej vim yog nws xav sim seb Tooj Xeeb puas txawj tiag no na. Tib lub sij hawm ntawd xwb, yawg Paj Zeb thiaj li thau kiag tau ib lub pob zeb los. Lub pob zeb ntawd tsuas luaj thaj tsam li taub teg xoo tej ntawd nyov xwb. Lub pob zeb ntawd mas tuaj kub rhib thiab ua pob thooj daws cuag nkaus li dab tsi xwb ntag. Thaum ntawd yawg Paj Zeb thiaj li txheev kiag tib zaj khawv koob rau lub pob zeb ntawd tag nrho xwb, lub pob zeb ntawd cia li ciaj liab ploog npaum nkaus li ib lub ncaig uas nyob rau hauv qhov cub xwb ntag. Thaum ntawd yawg Paj Zeb thiaj li tso ya nrov fwj tawm plaws tim qhov tsev tuaj mus lawm. Ua cas tib lub sij hawm ntawd xwb nyob rau tom Tooj Xeeb lawv no, lawv tseem sib sib tham tsis tau nco ceev faj dab tsi, ua cas Tooj Xeeb txawm hnov ib lub suab nrov txawv txawv. Lub suab ntawd nrov zoo nkaus li ib tug muv, uas yog cov muv doom ntawd ya ntag. Lub suab no pheej nrov ya mus mus los los rau saum Tooj Xeeb taub hau. Thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li rho hlo nws lub xib teg los tib npuag no, ua li cas txawm hnov nrov pauj rau hauv av lawm. Thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li rho hlo ib tug tw taws hauv qhov cub los mus saib no, ua cas txawm yog ib lub pob zeb qav kaws me me luaj nkaus li taub teg. Lub pob zeb ntawd tuaj kub rhib ho ncau ceg nyas xwb ntag. Tooj Xeeb thiaj li khaws nkaus lub pob zeb ntawd los thiab thiaj li tshuab kiag ib zaj khawv koob tu siav rau. Tiam sis mas Tooj Xeeb nws tsuas txheev nws zaj khawv koob rau hauv nruab siab xwb. Tus txiv tsev no thiab Tooj Xeeb tus phooj ywg Pov nkawd twb tsis paub hais tias Tooj Xeeb tab tom ua dab tsi. Thaum no tus txiv tsev no thiaj li nug Tooj Xeeb hais tias, Ub, tub Tooj Xeeb, yog ua li cas rau koj? Tsis yog hais tias muaj kab muaj muv es ya los ua li cas rau koj los? Tooj Xeeb thiaj li teb rau tus txiv tsev no hais tias, Ub, nws tsis muaj dab tsi os. Twb yog muaj ib niag kab no pheej ya los lwm lwm kuv, zoo nkaus li nws yuav los plev kuv es kuv thiaj xuas tib npuag nws poob rau hauv no lawm. Tooj Xeeb hais li no rau tus txiv tsev no tag, nws thiaj li muab tus tw taws ntawd rov qab ntxig rau hauv qhov cub lawm. Ho nyob li ntawm lub pob zeb ces Tooj Xeeb thiaj li muab ntsaws rau hauv nws lub dua siv, tas nws thiaj li los zaum nrog nkawd sib sib tham dua. Thaum no nyob rau hauv Tooj Xeeb lub siab nws thiaj li xav tau lawm hais tias, nyob rau hauv lub zos no ua li cas haj tseem muaj cov neeg txawj tso cov qe zeb no thiab. Tus no mas tej zaum yeej xav sim kuv lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau tom yawg Paj Zeb tom no, ua li cas nws tos tos ib pliag ntev loo tsis pom nws qhov khoom rov qab los. Yawg Paj Zeb thiaj li xav lawm hais tias, ua li cas txhia niaj txhia zaus kuv tso kuv cov khoom no mus, heev kawg tsis dua hauv tag ib tug luam yeeb xwb yeej ua hauj lwm tiav lawm. Tiam sis zaum no ua cas yuav mus txawv ua luaj li? Tam sim no twb ntev loo lawm, ua cas ho tsis pom kuv qhov khoom rov qab los li? Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li xav hais tias ntshe tej zaum nws ua yuam kev ib qhov twg lawm ntag. Yog li no yawg Paj Zeb thiaj li thau kiag hauv nws lub hnab los ntxiv tau tib thooj quav ciab. Yawg Paj Zeb thiaj li muab thooj quav ciab ntawd coj los puab tsuaj tsuag tau kiag tib tug nyuj ciab tag nrho, thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob rau tus nyuj ciab ntawd kom nws muaj sia. Ua cas tib pliag ntawd xwb tus nyuj ciab ntawd ob lub qhov muag txawm siv ciaj liab ploog npaum nkaus li ob lub ncaig nyob qhov cub lawm ntag. Yawg Paj Zeb thiaj li tso plhuav ya nrov fwj tawm plaws saum qhov muag tsev tuaj mus lawm. Ua cas nyob rau tom no Tooj Xeeb lawv tseem sib sib tham tsis tau nco ceev faj dab tsi, ua cas txawm sim no tawg nrov nphaj no tim phab ntsa tuaj, xav ua cov nruab ntawm lub phab ntsa ntawd cia li tawg rhe tib qhov yoj nkaus tib lub nrig los. Thaum no Tooj Xeeb tus phooj ywg Pov no thiab tus txiv tsev no nkawd mas ceev ib leeg ib plhaws loj tsis loj li. Lawv thiaj li tig mus saib rau tim sab phab ntsa tim no, ua li cas txawm pom ob lub qhov muag ciaj liab plooj npaum nkaus li ob lub ncaig nyob rau qhov cub, mas ya ris rws rau ub rau no. Ua cas tib pliag ntawd xwb, ob lub qhov muag no txawm siv ya ceev li ceev nrov fwj los mus rau tim Tooj Xeeb lawm ntag. Nyob rau thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws lub xib teg los tib npuag rau ob lub qhov muag uas ciaj liab ploog ntawd, xav ua nws poob nrov pauj rau hauv av lawm. Tooj Xeeb thiaj li rov thau hlo ib tug taws nqa ncaj qha mus saib no, ua li cas ho pom tib tug kab mas txawv tsis txawv, taub hau mas tuaj kub rhib ncau ceg nyas cuag nkaus li dab tsi xwb, nti nti ua luj luas rau ntawm qab cub ntawd lawm. Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob rau hauv nws nruab siab tag nrho, thiaj li nti kiag tau ib tab qaub ncaug los so kiag rau nws lub xib teg tag. Nws thiaj li ncaj qha mus khaws tus kab ntawd los no. Ua li cas thaum nws khaws nkaus tau tus kab ntawd xwb, tus kab ntawd cia li txia ntshis los yog tib thooj quav ciab me me lawm xwb. Thaum no Tooj Xeeb thiaj li hais rau nws tus phooj ywg Pov thiab tus txiv tsev no hais tias, zoo nkaus li tam sim no muaj neeg tso khoom tuaj rau peb lawm na. Yog li no neb kav tsij mus pw tam sim no. Txawm hais tias ib pliag saum no nej yuav hnov dab tsi tshwm sim thiab nej yuav hnov dab tsi nrov los txwv npluav nej tsis txhob sawv los saib na. Tooj Xeeb hais li no tag nrho xwb, tus txiv tsev ntawd cia li ncaj qha los mus pw rau tom nws lub txaj lawm. Vim rau qhov tej laus thaum ub koj hais tsawg xwb los lawv yeej paub ntau lawm, yog koj hais ntau thiab mas lawv haj yam paub li. Yog li no tus txiv tsev no thiaj li ncaj qha los mus pw rau tom nws lub txaj lawm. Ho nyob li ntawm tus tub Pov no ces nws thiaj li ncaj qha los mus pw rau tim lub txaj qhua uas tus txiv tsev no tau npaj tos rau Tooj Xeeb nkawd tau pw ntag. Tib lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb, Tooj Xeeb thiaj li muab cov ncaig uas tseem ciaj ciaj nyob rau hauv lub qhov cub no thob tsuag tsuag tawm tag nrho rau sab nraud. Tooj Xeeb thiaj li xuas nws sab tes coj los mus tsuab cov tshauv uas tseem kub kub nyob rau hauv lub qhov cub no los txheev kiag ib zaj khawv koob rau tag nrho, thiaj li nqa ncaj qha los mus tso rau plaub lub taw ncej uas nyob rau plaub cev kaum tsev ntawd lawm. Thaum ua li no tag nrho Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus zaum rau ntawm ntug cub dua, thiab thiaj li mloog twj ywm seb puas tseem hnov dab tsi rov qab tuaj ntxiv. Lub sij hawm no nyob rau tom yawg Paj Zeb, ua li cas ho rov qab ntsiag moo to dua xwb. Yawg Paj Zeb nws txawm txheev nws cov txuj npaum li cas los nws cov khoom yeej tsis rov qab los li. Ces nyob rau thaum no yawg Paj Zeb chim lawm ntag lauj. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li sawv tsees los mus rau pem nws lub thaj, thiaj li los mus nthos nkaus tau tib daim nplais hlau luaj nkaus li ib ntiv nyov tej ntawd ntag. Yog ib daim nplais hlau uas xeb twb muab noj noj lawm. Yawg Paj Zeb thiaj li nqa daim nplais hlau no coj los mus zaum kiag rau ntawm nws qhov chaw. Nws thiaj li thau kiag tau ib txoj xov paj dawb dawb los, thiab thiaj li muab rig rau daim nplais hlau no tag nrho. Yawg Paj Zeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho xwb, ua li cas daim nplais hlau no cia li ciaj liab ploog npaum nkaus li koj muab hlawv hauv qhov cub lawm ntag. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li muab tso plhuav ya nrov fwj tawm plaws saum qhov muag tsev tuaj mus lawm. Ua li cas nyob rau tom no, thaum ntawd Tooj Xeeb nyuam qhuav los zaum tus chaw tib pliag ntawd xwb, ua li cas txawm sim hnov ya ya nraum zoov tuaj zoo nkaus li yog ib tug noog ya lawm ntag. Tsuas pom hnov mas ya rau ub rau no xwb. Ua cas ya ya tib pliag ntshis xwb txawm sim hnov zoo nkaus li koj xuas ib rab pas los mus nplawm cov tw nqeeb nraum zoov mas nrov zuag rau pem nrov zuag rau nrad xwb ntag. Ua ua ib pliag ntev loo ces qhov uas ya ya li tus noog nraum zoov ntawd cia li ntsiag moo to lawm. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb thiaj li xav hais tias, tus nyuag ntsej muag no yog leej twg ua li cas ho yuav muaj peev xwm tso khoom tuaj rau kuv ne? Los yog hais tias lawv muaj caub muaj chim dab tsi nrog rau lawv tsev neeg no es lawv thiaj li tso tuaj? Yog li no nyob rau thaum no Tooj Xeeb thiaj li thau kiag tau ob qhov khoom uas yawg Paj Zeb muab tso tuaj uas Tooj Xeeb muab txhom tau ntawd coj los tso plhuav rau ntawm tes. Tooj Xeeb thiaj li xav hais tias, tus neeg no yog leej twg ua li cas nws yuav muaj plhus ua luaj li? Cia kuv mam li xa nws qhov khoom no rov qab mus rau nws seb. Thaum no Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob rau ob qhov khoom ntawd tag nrho. Tooj Xeeb thiaj li muab ob qhov khoom ntawd tso plhuav ya nrov fwj tawm plaws saum qhov muag tsev ya plho tuaj mus lawm. Ua cas nyob rau tom no, thaum ntawd yawg Paj Zeb nws tseem tab tom txheev nws cov khawv koob muaj muaj ceem tas zog. Ua cas tos nco ntawd xwb txawm sim hnov tawg nrov nphaj li no tim yawg Paj Zeb phab ntsa tuaj, xav ua yawg Paj Zeb sab phab ntsa no tawg rhe khoob lug ib qho yoj kiag ib lub nrig los. xa tib teb rau yawg Paj Zeb hauv siab, xa ua yawg Paj Zeb ntxeev npho rau tim phab ntsa, xa ua hmoov kab zeeg ntshaw, yawg Paj Zeb thiaj li ntuav kiag tau ib khawv ntshav los lawm ntag. Thaum no yawg Paj Zeb nws mam li phoj phoj nws tus kheej sawv los saib no, ua li cas nws sab phab ntsa tid txawm sis tawg ib qho yoj kiag ib lub nrig los lawm. Ho nyob li ntawm nws tej tswm ciab thiab nws tej khoom uas nws npaj yuav los ua hauj lwm ntawd mas ya tawg ntsoog ntxaws rau ub rau no rau qhov txhia qhov chaw xwb. Ces nyob rau thaum no yawg Paj Zeb thiaj li xav hais tias tus hluas ntawm no yeej yog ib tug hluas uas txawj lawm na. Kawg kuv siv kuv tej txuj ntawm no mus twb tsis raug twb tsis chwv nws. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem tso kuv cov khoom no rov qab tuaj rau kuv dua thiab. Yog li no mas tus neeg no yeej tsis yog ib tug neeg uas dog dig kiag li lawm. Tos cia lwm lub caij zoo sij hawm tso, kuv mam li mus ntsib kiag nws tim ntsej tim muag thiab mam li sim kiag nrog nws seb nws yuav txawj npaum li cas. Yog li no thaum no yawg Paj Zeb nws thiaj li phoj phoj nws tus kheej los mus pw lawm. Nyob rau hnub tshiab tag kis sawv ntxov ntawd ces Hawj lawv pab neeg no thiaj li rov tuaj rau ntawm yawg Paj Zeb tsev. Thaum no Hawj thiaj li tau hais rau yawg Paj Zeb hais tias, Xib hwb Paj Zeb, nag hmo ua li cas xwb? Qhov hauj lwm uas nag hmo koj ua ntawd nyaj tej zaum qoom xwm los pom. Yawg Paj Zeb thiaj li teb tib tug npau taws vog rau Hawj lawv hais tias, Yuav qoom xwm tau li cas? Nag hmo tshuav ib me me xwb ces kuv twb tsis muaj txoj sia nyob lawm los mas. Raws li kuv xav mas tus Tooj Xeeb uas nej hais no yeej yog ib tug neeg uas muaj txuj lawm ntag. Nag hmo kuv tso kuv cov khoom mus ntsiag moo to xwb yeej tsis ua hauj lwm li. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem muab kuv cov khoom rov qab tso tuaj rau kuv dua thiab. Yog li no mas tus hluas no yeej yog ib tug uas txawj lawm na. Cia muaj sij hawm thiab zoo caij zoo nyoog dua tso, kuv mam li nrhiav lub sij hawm mus ntsib kiag nws tim ntsej tim muag, mam li sim kiag mas thiaj li paub hais tias nws txawj npaum li cas. Yog li no nej kav tsij rov qab mus soj txuas ntxiv. Lub sij hawm thaum twg uas nws tawm mus hauj lwm ib leeg kev deb lawm ces nej los qhia rau kuv, peb mam li mus xyuas hauj lwm xwb. Yawg Paj Zeb thiab Hawj lawv pab neeg no sib sib tham li no tag, ces Hawj lawv thiaj li tau rov qab los lawm. Nyob rau ntawm Tooj Xeeb lawv cov no, ces thaum lub sij hawm sawv ntxov no lawv kuj tau sawv zom zaws los. Tooj Xeeb thiaj li tawm tuaj mus rau nraum zoov thiab tuaj mus rau tom tog tsev no tuaj mus qoj ib ce lawm. Thaum no tus txiv tsev uas nyob hauv lub tsev no thiaj li tau tawm tuaj mus nrog Tooj Xeeb tham tom no hais tias, Ub, tub Tooj Xeeb lauj, yog hais tias nag hmo lub sij hawm ntawd yog tsis muaj koj nyob ntawd mas tsis paub xyov peb cov niam txiv tub yuav zoo li cas lauj. Raws li kuv nco tau thiab kuv paub mas, peb tsev neeg no yeej tsis tau muaj dua cob dua chim nrog rau leej twg li. Tsis paub xyov nws muaj kev chim dab tsi nrog rau peb cov neeg no lossis yog hais tias nws ntxub ntxaug txog leej twg nyob rau peb tsev neeg no lawm ntag. Nyob rau thaum no tus txiv tsev no xav npaum li cas los yeej xav tsis tawm li ntag. Nws tus kheej yeej twv tsis raug hais tias yog vim li cas lawv thiaj li tso khoom li no tuaj. Vim rau qhov nws nyob laus li no rau hauv lub zos no yeej tsis tau muaj dua ib tug twg uas yuav tso dab tuaj tos nws li. Tus txiv tsev no thiaj li xav xav li no tib pliag tag nws thiaj li hais rau Tooj Xeeb hais tias, Es yog li no ne me tub, thaum lub sij hawm uas nag hmo neb tuaj ntawd neb puas tau ntsib leej twg thiab neb puas tau pom leej twg nyob rau hauv peb lub zos no? Lossis yog hais tias thaum lub sij hawm neb mus tham hluas nkauj ntawd ne, neb puas tau muaj dua cob dua chim, puas tau muaj dua xaiv dua lus nrog rau tus tub hluas twg, lawv thiaj li muaj dua kev chim nrog rau neb es lawv thiaj li tso khoom tuaj? Thaum no Tooj Xeeb mam li xav xav ib pliag thiab nws mam li nco tau hais tias, thaum nkawd tuaj txog rau tim ntug zos nkawd tau tuaj ntsib Hawj lawv pab neeg no tau ua phem rau tus ntxhais Paj Huab, es Tooj Xeeb nkawd thiaj li tau los cuam tshuam lawm. Yog li no mas ntshe yeej yuav tsum yog tim qhov teeb meem ntawd, es Hawj lawv pab no thiaj li mus nrhiav ib tug neeg twg nyob rau hauv lub zos no tso dab tuaj tos Tooj Xeeb lawm ntag. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb thiaj li tau piav ib puas tsav yam tej teeb meem tshwm sim uas nyob rau nag hmo ntawd pub rau tus txiv tsev no tau mloog tag. Tus txiv tsev no thiaj li hais rau Tooj Xeeb hais tias, Yog hais tias muaj tseeb li koj hais ces ntshe yeej yuav tsum yog Hawj lawv pab no lawm ntag. Tiam sis Hawj lawv pab no yog ib pab tub hluas loj leeb xwb, hais txog qhov tso dab mas ntshe lawv yeej tsis txawj. Ntshe yeej yog lawv mus ntiav ib tug twg uas nyob rau hauv peb lub zos no tso dab tuaj lawm ntag. Raws li kuv paub mas cov nyob hauv peb lub zos no cov uas txawj txawj tso dab li no yeej tsis muaj pes tsawg leej li na. Tsuas hnov lawv cav hais tias muaj ib tug yawg hu ua Paj Zeb no nyob rau puag pem hauv zos pem txawj txawj tso dab no. Tsis paub xyov puas yog Hawj lawv pab no mus ntiav tus yawg Paj Zeb no tso dab tuaj los tsis yog. Vim rau qhov peb los kuj tsis paub tseeb thiab tsis paub meej hais tias xyov puas yog tus yawg Paj Zeb ntawd los tsis yog thiab. Es yog li no txij hnub no mus yuav mus ua dab tsi los ua zoo saib, yuav mus tham hluas nkauj rau qhov twg los xyuam xyuam xim thiaj li tsis muaj teeb meem na me tub. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb thiab tus txiv tsev no nkawd sib tham li no tas, nkawd thiaj li tau rov qab los mus rau tom tsev tom no thiab los mus noj tshais lawm. Thaum noj tshais tag ces tus txiv tsev no lawv tsev neeg kuj tau tawm tuaj mus ua teb lawm thiab. Vim yog nyob rau lub caij no ces kuj yog lub caij uas maj maj ua liaj ua teb li. Ho nyob li ntawm Tooj Xeeb nkawd ces nkawd kuj tau tuaj mus ncig ua si nyob rau hauv lub zej lub zos no, tuaj mus ncig tham hluas nkauj ua si lawm. Tiam sis mas kuj tsis muaj ib tug hluas nkauj twg uas yuav nyob hauv tsev li lawm thiab. Vim rau qhov lub caij no los kuj yog ib lub caij uas maj maj liaj maj maj teb li, sawv daws nyias mus ua nyias liaj nyias teb tag lawm. Cov uas tseem nyob hauv tsev ces tsuas yog cov laus thiab cov me nyuam yaus xwb. Yog li no Tooj Xeeb nkawd thiaj li ncig ncig ib pliag tag nkawd thiaj li rov qab los txog rau nram Paj Huab lawv tsev no. Ua li cas hnub ntawd kuj muaj hmoo Paj Huab lawv tsev neeg no kuj nyob hauv tsev thiab xwb. Yog li no Tooj Xeeb nkawd thiaj li tau los nrog Paj Huab tham nyob rau hnub ntawd lawm. Nyob li tag kis hnub tshiab thaum sawv ntxov ntawd Tooj Xeeb nkawd thiaj li xav hais tias nkawd yuav los mus tsev no. Vim rau qhov nyob rau tom vaj tom tsev no los kuj muaj hauj lwm ntau thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv lub zej lub zos no los cov hluas nkauj lawv kuj mus ua liaj ua teb tag lawm. Yog li no Tooj Xeeb nkawd thiaj li tau npaj nkawd tus kheej zoj zeeg thiab npaj yuav los mus tsev lawm ntag. Tiam sis Tooj Xeeb nkawd twb tsis paub txog hais tias nyob rau tom nkawd hauv ntej tom txoj ncauj kev uas nkawd yuav los no, nws muaj ib yam dab tsi yuav tshwm sim rau nkawd tos ntsoov nkawd lawm xwb, tiam sis nkawd twb tsis paub li. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd thaum sawv ntxov tsees xwb, nyob rau pem yawg Paj Zeb tsev pem no, ua li cas haj lawv paj neeg no cia li dhia zom zaws tuaj txog thiab tuaj hais rau yawg Paj Zeb hais tias, hais li no rau koj ua xib hwb Paj Zeb na, tam sim no Tooj Xeeb nkawd tab tom yuav los mus tsev lawm ntag. Yog hais tias koj xav ntsib Tooj Xeeb ces koj kav tsij nrog peb mus tam sim no ntag na. Thaum Hawj hais li no tag xwb, yawg Paj Zeb thiaj li maj zoj zeeg thiab thiaj li npaj nws tej khoom ua nriv ua nrawv yuav nrog Hawj lawv pab no tuaj mus ntsib Tooj Xeeb lawm ntag. Nyob rau thaum ntawd Tooj Xeeb nkawd nyuam qhuav los tib pliag dhau plhawv lawv lub zos no los rau tim ntug zos tim no xwb, txawm sis muaj kiag ib pab neeg dhia zoj zeeg pem qaum kev los tav nkawd kev ntag. Nyob rau ntawm pab neeg ntawm no ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej nkaus, tiam sis mas lawv muab cov phuam ntaub dub los npog lawv ntsej muag tag lawm, thiaj ua rau Tooj Xeeb nkawd tsis paub hais tias pab neeg ntawm no yog leej twg. Thaum no thiaj li muaj kiag ib tug tib neeg yawg Hmoob los muab kiag nws daim phuam ntaub dub uas nws npog nws lub ntsej muag ntawd hle hlo. Tooj Xeeb nkawd mam li saib tuaj mus no, ua li cas tus Hmoob no yog tib tug txiv neej yawg Hmoob dub dub tawv, tuaj hwj txwv dub nciab paig paig txig ho do do pliaj tsawv. Nws kuj yog hom neeg uas me tsawv ntawd lub cev soob tsawv ho qis taub tsawv, tiam sis lub ntsej muag mas tuaj hwj txwv dub nciab tsaus nyo, saib mas yog ib tug tib neeg uas nyaum heev li. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li hais rau Tooj Xeeb nkawd hais tias, neb ob tug tom ko tus twg yog Tooj Xeeb? Tooj Xeeb thiaj li teb ntua rau yawg Paj Zeb hais tias, kuv ces txawm yog Tooj Xeeb ntag, ho tus tom no ces yog kuv tus phooj ywg hu ua Pov no. Yog muaj teeb meem dab tsi ua li cas nej ho lam los tav wb kev li no? Nej kav tsij txav kev wb yuav mus na. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li teb rau Tooj Xeeb hais tias, kuv yeej tsis xav muaj yeeb ncuab thiab ciaj caub nrog rau koj kiag li, tiam sis mas koj tau muab kuv tus tub kawm ntaus sab heev, yog li no kuv thiaj yuav tau pauj kev chim siab rau kuv tus tub kawm xwb. Tooj Xeeb thiaj li xav xav ib pliag tas nws thiaj li teb rau yawg Paj Zeb hais tias, ub txiv hlob, raws li kuv nco tau mas kuv yeej tsis tau nrog leej twg sib ntaus sib tua los dua li, ntshe koj nco yuam kev lawm xwb pob. Tooj Xeeb nyuam qhuav hais lus tu nrho li no xwb, yawg Paj Zeb txawm sis tso plhuav tib nkawg qe zeb pem no ya plho nrov fwj ceev li ceev tuaj. Tooj Xeeb thiaj li thawb ntiag nws tus phooj ywg Pov rau sab tod thiab nws thiaj li nqus zog nws lub nrig khawv koob los ntaus tib nrig tom no tuaj mus, xa ua yawg Paj Zeb nkawg qe zeb ntawd tawg ntsoog mog nyoos ncho pa lug rau ntawd xwb ntag. Xa ua Hawj lawv pab hluas ntawm no xam nawb nuv rau ub rau no ho ceeb zom zaws lawm ntag. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li nthe nqho rau Hawj lawv pab hluas no hais tias, cov hluas, nej tseem sawv ua dab tsi ntawm nej? Kav tsij dhia mus xyuas nyuag ntsej muag ntawd tam sim no los mas. Yawg Paj Zeb hais li no tag nrho xwb, pab hluas ntawd txawm sis dhia zoj zeeg los mus muab Tooj Xeeb nkawd vij vog rau hauv plawv lawm ntag. Nyob rau ntawm pab tub hluas ntawm no, tus nqa qws los muaj, ho tus nqa ntaj nqa riam los muaj txhua nrho tes li ntag. Nyob rau thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li hais rau pab hluas no hais tias, tus uas nej xav tau thiab nej xav nrhiav ces yog kuv xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus phooj ywg ntawm no ces tsis muaj feem los cuam tshuam. Yog li ntawd nej kav tsij tso nws mus. Nyuam qhuav hais lus li no tu nrho xwb txawm sis muaj kiag ib tug hluas ya plho tom Tooj Xeeb qub qab tuaj, tsa hlo nws rab qws mas khiav ceev li ceev tuaj yuav tuaj nplawm Tooj Xeeb ntag no. Tooj Xeeb thiaj li tig fo rov qab los tsa hlo nws sab ko taw los tuam tib teb tus hluas ntawd lub hauv siab, xa ua tus tub hluas ntawd thim fwv rov qab ntog kauv pem yeem rov qab rau tom no, xa ua tus tub hluas ntawd mas lo av tag li. Tib lub sij hawm ntawd xwb txawm sis muaj kiag ib tug hluas tsa hlo nws rab qws ya plho tom sab xis tom Tooj Xeeb sab tom no tuaj, ho txawm sis muaj kiag ib tug tsa hlo nws rab riam khiav ib sab tom sab laug tom no tuaj ntxiv thiab. Ob tug hluas ntawd mas dhia ceev li ceev los. Nyob rau thaum ntawd tus uas dhia tom sab xis tom no tuaj tsa hlo nws rab qws los tib nplawg rau Tooj Xeeb taub hau no. Tooj Xeeb thiaj li kiv lees nws tus kheej los thiab thiaj li qaij hlo nws lub cev rov rau ib sab. Thaum ntawd tus hluas no rab qws thiaj li plam plhuav saum Tooj Xeeb taub hau los thiab thiaj li poob nthav los rau ntawm Tooj Xeeb ib sab ntawm xub ntiag ntawd. Tooj Xeeb thiaj li rho hlo nws sab tes laug los cawv nkaus tau tus hluas no sab tes uas tuav rawv rab qws ntawd, thiab thiaj li tsa hlo nws lub pob lub tshib ntawm nws sab tes xis ntawd los xa tib teb rau tus hluas ntawd lub qab puab tsaig, xa ua tus hluas ntawd thim fwv rov qab ho ntog kauv pem yeem rov qab rau tom no lawm. Tooj Xeeb nyuam qhuav tsa hlo hau mus ntsia rov rau tom sab laug xwb, tus hluas uas khiav tom sab laug tod tuaj twb rho hlo nws rab riam tib nkaug tom no tuaj mus yuav xa ua kom Tooj Xeeb plab tshab plhawv ntag no. Thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li qaij hlo nws lub cev rov rau ib sab thiab thiaj li rho hlo nws sab tes xis los cawv nkaus tau tus hluas no sab tes uas tuav rawv rab riam ntawd tib ntswj xwb, xa ua tus hluas ntawd tso plhuav nws rab riam poob nrov paum no rau hauv av. Tooj Xeeb thiaj li kiv lees nws lub cev tso plhuav nws lub nraub qaum los tw nkaus rau tus hluas no lub xub ntiag thiab rub rhe tus hluas no sab tes los mus khuam nkaus rau ntawm nws lub xub pwg sab xis. Tib nyom tag nrho zog xwb tus hluas no cia li dhia rhees dhau plhawv saum Tooj Xeeb nraub qaum los mus poob nthav nrov poog no rau hauv av, xa ua nws av ncho pa lug ho tus hluas no cia li ntsub ntsub nti nti rau ntawd lawm. Ho nyob li ntawm Tooj Xeeb tus phooj ywg Pov ntawm no, nws thiaj li nrog ob tug hluas ntawm pab tub hluas no sib ntaus sib tua. Tib pliag ntshis no xwb, Tooj Xeeb tus phooj ywg Pov no txawm cia li raug ob tug hluas no muab ntaus muab tsuj ua nws lo av tag li. Vim rau qhov Pov tus kheej nws yeej tsis txawj tes taw li, thiab ob tug hluas ntawm no nws tseem muaj qws txhua nrho tes. Yog li no Pov thiaj li tau tawm tsam tsis yeej rau ob tug hluas ntawm no lawm. Tib lub sij hawm ntawd xwb, ua li cas Tooj Xeeb tig mus ntsia nws tus phooj ywg Pov no, nws tus phooj ywg no txawm siv raug ob tug hluas muab ntaus muab tsuj rau hauv av. Ob tug hluas no mas tsuj los tsuj ho ntaus los ntaus. Ho nyob li ntawm Pov ces nws tsuas muab nws ob sab tes coj los mus thaiv nws lub ntsej muag tas zaj tas zog xwb. Thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li nqus hlo nws lub nrig khawv koob los ntaus tib nrig tom no tuaj mus xa tib teb ib tug hluas ntawd ua nws vau nrov toog rau hauv av nti nti luj luas lawm. Ho tus uas nyob ntawm ib sab ntawd thiaj li tsa hlo nws rab qws thiab dhia rhees tom no los yuav los nrog Tooj Xeeb sib ntaus sib tua no. Tooj Xeeb thiaj li rho hlo nws sab taw los ncaws tib ncaws taw nws lub ncaws cua khawv koob tom no ya plho tib lub dub nciab tuaj mus. Nyob rau thaum no, tus hluas no pom tib thooj dab tsi dub nciab ho ya ceev li ceev ncho pa lug tuaj. Thaum ntawd tus hluas no thiaj li tsa hlo nws rab qws thiab yuav los mus nplawm thooj ntawd no. Tib lub sij hawm ntawd xwb, Tooj Xeeb lub ncaws cua khawv koob no txawm ya tuaj mus xa tib teb tus hluas no rab qws xa ua nws tawg txawv lug, ua nws tus hluas no rab qws mas ntshiv ntoo ya dawb pes vog rau qhov txhia qhov chaw. Thaum ntawd thiaj li muaj ib daim nplaim ntoo ya tuaj mus chob nplho tus hluas no lub qhov muag sab laug, ua tus hluas no lub qhov muag tawg rhe, ntshav mas txhuav ntsos ntws si los mus npaum nkaus li koj tua ib tug qaib ntag. Nyob rau thaum no tus hluas no quaj los quaj ho qw los qw, vim hais tias nws mob heev. Tus hluas no nws thiaj li muab kiag nws ob sab tes coj los mus pos nkaus nws lub qhov muag thiab thiaj li da luam rau hauv av qw ua lim ua lob. Ces nyob rau thaum no cov hluas uas tseem seem ntawd, lawv thiaj li ntshai zom pes zaws thiab lawv thiaj li npaj yuav khiav lawm. Tiam sis thaum no yawg Paj Zeb nws thiaj li nthe nqho thiab nws thiaj li ua tawv tawv rau cov hluas no. Ces lawv thiaj li ua tsis tau tes li cas, lawv thiaj li dhia rov qab los mus nrog Tooj Xeeb sib ntaus sib tua dua lawm. Lawv sib ntaus tib pliag ntawd nthav no xwb, Tooj Xeeb thiaj li tau muab cov hluas no ntaus ua nws ntshav ntswg ris sua ho tus sab li cas los yeej muaj. Nyob li thaum ntawd ces tsuas tshuav Hawj thiab tus yawg Paj Zeb ntawd nkawd ob leeg lawm xwb. Thaum ntawd Hawj mas ntshai li ntshai tshee li tshee, ho Zis mas txiav ntsawv ntsuav rau hauv ris lawm xwb ntag. Mus kev mas rhais ruam twb tsis ncaj tag nrho vim rau qhov nws ntshai dhau lawm. Nyob rau ntawm Hawj tus kheej, thaum nws mus nrog cov coob lawm nws mas muaj plhus tshaj plaws li, ua ib yam dab tsi mas nws khav ntxhias thiab ua txiv tuam khem ntxhias xwb ntag. Tiam sis mas thaum ntsib tej teeb meem zoo li no, Hawj mas ho yog ib tug uas tais caus thiab ntshai tuag tshaj plaws li. Yog li no, nyob rau lub sij hawm ntawd Hawj mas ntshai heev li. Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau ntawm Hawj xub ntiag thiab thiaj li rho hlo Tooj Xeeb sab taw los tib tsaug taw rau Hawj, xa ua nws Hawj vau nthwv rau hauv av. Tooj Xeeb nws thiaj li rho hlo nws sab tes los tsawv kiag daim ntaub ntawm Hawj lub ntsej muag los thiab thiaj li ua zoo saib no, ua li cas tus ntawd ho yog Hawj xwb. Thaum ntawd mas Tooj Xeeb chim heev li lawm ntag. Tooj Xeeb thiaj li rho hlo nws ob lub nrig los xa nphawv phoov rau Hawj ntsej muag tag nrho, thiaj li rho hlo nws sab taw los ncaws ob peb teg muaj muaj ceem xa ua Hawj ntsub ntsub thiab da da rau hauv av, ua nws Hawj tej ris tsho mas lo av tag li lawm ntag. Ces thaum no lauj, yawg Paj Zeb mas chim tsis chim, yawg Paj Zeb thiaj li ncaj qha los rau nram Tooj Xeeb nram no thiab thiaj li hais rau Tooj Xeeb hais tias, koj yeej yog ib tug txawj thiab tshaj lij kawg li lawm ntag. Yog hais tias koj tsis xav li cas no, koj kuj los ua hauj lwm rau kuv. Ib lub hlis no kuv tua yeem them 10 choj rau koj ntag. Tooj Xeeb thiaj li teb nrov thawv rau yawg Paj Zeb hais tias, kuv tus Tooj Xeeb ntawm no kuv yeej tsis lam yuav ntshaw nyiaj kiag li. Txawm hais tias kuv yuav yog ib tug tib neeg txom nyem xwb los tej nyiaj txiag ntawm koj xwb kuv mam li khwv ntawm kuv ob sab tes los. Cov neeg uas siab phem li nej cov no, txawm hais tias nej yuav muab 10 choj 100 choj los kuv yeej tsis lam yuav los ua hauj lwm rau nej kiag li. Thaum no yawg Paj Zeb thiaj li teb rau Tooj Xeeb hais tias, yog hais tias kuv hais zoo zoo es koj tsis yuav lawm ces koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Nyuam qhuav hais lus tag nrho li no xwb, yawg Paj Zeb txawm sis tso kiag ib tug nyuj ciab ya nrov fwj tuaj mus xa tib teg Tooj Xeeb hauv siab, xa ua nws Tooj Xeeb tsa tau hlo rau ntawd sawv tsees rov los nov sov so ntawm qhov ncauj lawm ntag. Tooj Xeeb nws thiaj li cev hlo nws sab tes los mus so kiag ntawm nws lub qhov ncauj los saib no, ua li cas yog ntshav lawm tiag. Thaum ntawd yawg Paj Zeb thiaj li tso plhuav nws ib tug nyuj ciab ya rov qab tuaj mus ntxiv no. Tooj Xeeb nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tso plhuav ib tug nyuj ciab ya tuaj mus thiab. Nkawd ob tug nyuj ciab ntawm no ya tuaj mus sib tsoos mas xa ua nws tawg txaws pes lug ho ncho pas auv niab cuag dab tsi xwb. Lub sij hawm ntawd yawg Paj Zeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj los thiab thiaj li khiav tib sab tom no tuaj mus. Nyob rau thaum no los Tooj Xeeb nws kuj tsis nqa nws rab ntaj tuaj, vim hais tias nkawd tsuas yog tuaj mus tham hluas nkauj ua si xwb. Nyob rau thaum no Tooj Xeeb nws thiaj li rho hlo nws rab riam ntawm nws lub duav siv los txog ntua, thiab nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob coj los tshuab rau nws rab riam ntawd tag nrho xwb. Ua li cas Tooj Xeeb rab riam ntawd txawm siv yees zog los tau ib rab ntaj lawm ntag. Thaum no Tooj Xeeb thiaj li dhia rhees tom no los mus nrog yawg Paj Zeb sib ntaus sib tua lawm. Nkawd sib tua nthawv nthav tib pliag ntawd xwb, koj los tsis yeej ho kuv los kuj tsis swb li. Tej thaj chaw uas nkawd sib ntaus sib tua los mus dhau ntawd mas xa ua tej ntsis nroj ntsis xyoob thiab ntsis ntoo uas nyob ze ib cheeb tsam ntawd mas tu mos nyoos xwb ntag. Nkawd sib ntaus sib tua tib pliag ntev loo ntawd, ces yawg Paj Zeb txawm laim nws rab ntaj los xa tib teg Tooj Xeeb rab ntaj tu nrho, lub ntsis ntaj dhia rhees poob nthav rau hauv av lawm. Thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li dhia tib sab rho nws lub ncaws taw khawv koob ncaws tib ncaws taw tuaj mus, xa ua yawg Paj Zeb rab ntaj plam plaws ntawm yawg Paj Zeb tes los ya rov quav nrov nris mus ntsia ntho rau tim ib tug ntoo lawm thiab ntag. Ces thaum no nkawd sib ntaus sib tua muaj ceem heev lauj. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb, yawg Paj Zeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho. Ua li cas yawg Paj Zeb lub cev cia li yees zog ho txawv zus txawv zus tuaj thiab loj zus tuaj lawm ntag. Thaum ntawd yawg Paj Zeb tej ris tej tsho mas ntuag zom zaws, ho tib pliag ntawd xwb ua li cas yawg Paj Zeb lub cev no txawm siv txiav ntshis los mus tau tib tug dab phim nyuj vais mas tsis paub hais li, tib tug loj loj siab siab ho kaus hniav mas ntev dhawv dhos daws cuag dab tsi xwb ntag. Nyob rau ntawm ob sab tes mas cov rau tes mas ntev tsis ntev, qhov muag mas ciaj liab ploog npaum nkaus li cov ncaig uas tseem tab tom nyob hauv qhov cub, plaub mas npws loo ntaus yim daws ho hauv nrob mas kuj liab ploog thiab xwb. Tooj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, ua li cas tus txiv neej yawg Hmoob no ho yuav txawj tib co txuj txawv txawv li no thiab lauj? Nyob rau thaum ntawd, tus dab phim nyuj vais uas yog yawg Paj Zeb no thiaj li dhia tib plhaws mas siab li siab to tuaj, tsa hlo nws ob sab tes mas tsis paub hais li, nws tej rau tes mas ntse li ntse zuag plias xwb. Thaum ntawd Tooj Xeeb cia li yoob thiab ceeb tag li lawm. Tooj Xeeb tseem ua tuj tws rau pem tseem ua tuj tws rau nrad xwb. Ua cas tos nco Tooj Xeeb tsa hlo hau mus ntsia no, tus dab phim nyuj vais ntawd twb ya tuaj txog ntua tsa hlo nws sab tes tib npuab Tooj Xeeb xa ua Tooj Xeeb ya plho deb nkaus li ib lub ntsis ntoo rov rau tom no lawm. Thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li ya plho los mus tshwm tib teb rau ib yav cav, xa ua yav cav ntawd mas tawg ntsoog ntxaws xwb. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd, tus phim nyuj vais ntawm no thiaj li dhia rhees rov qab los rov rau tom Tooj Xeeb tom no. Kev dhia ho kev khiav mas dhia tsheej sa siab li siab deb li deb xwb. Thaum tus phim nyuj vais ntawm no dhia los yuav txog rau ntawm Tooj Xeeb xwb, nws thiaj li dhia tib plhaws siab li siab txij nkaus li rau tsev los mus, tsa hlo nws sab tes los mus tib npuab rau qhov uas Tooj Xeeb tseem tab tom nyob hauv no xa ua nws ncho pa lug ho tawg ntsoog ntxaws cuag nkaus li dab tsi xwb. Ua cas tib pliag ntawd xwb cav pa av ntawm no ncho ncho dua tag, ua cas tus phim nyuj vais ntawm no saib no ho tsis pom Tooj Xeeb dua twg lawm. Qhov tseeb tiag lawm, thaum uas Tooj Xeeb nws tau saib pom tus phim nyuj vais ntawm no dhia siab li siab tib plhaws txij nkaus li rau tsev los, thaum ntawd Tooj Xeeb twb txheev kiag ib zaj khawv koob rau nws lub cev tag nrho, Tooj Xeeb thiaj li yaj ntshis thiab thiaj li ploj ntais lawm. Ua cas tos nco no xwb Tooj Xeeb txawm siv tshwm plaws nram tus phim nyuj vais ntawm no qub qab li ib lub ntsis ntoo ntawd lawm thiab ntag. Thaum ntawd Tooj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, cia kuv siv kuv yawg zaj txuj ntawm no seb puas yuav pab tau kuv lawm xwb lauj. Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag nws yawg zaj khawv koob ntawd tag nrho xwb, ua cas Tooj Xeeb lub cev cia li xob vog ho txawv zus txawv zus tuaj lawm. Tib pliag ntshis ntawd xwb ua li cas Tooj Xeeb txawm siv txia ntshis los mus tau tib tug txiv tsov ntxhuav mas loj li loj, luaj nkaus li cov txiv ncaim nees uas pheej ev ev nra ntawd ntag. Nyob rau ntawm ob sab kaum ncauj uas sab kaus saum no haj tseem muaj ob tug kaus los yuaj mas hlauv ntev li ntev los, ntshe yuav ntev thaj tsam li ntawm ib nyuag me nyuam noos nyob nyob tej ntawd ntag. Nyob rau ntawm caj dab plaub mas npws loo ho ntxhov nphoov cuag nkaus li dab tsi xwb. Tib tug txiv tsov ntxhuav mas plaub daj rhuv ho loj li loj kwv tw sua yiv xwb ntag. Ces nyob rau thaum no los tus phim nyuj vais ntawd thiab tus tsov ntxhuav ntawm no nkawd thiaj li dhia los mus sib tog thiab sib txo siav. Tej thaj chaw thiab ib cheeb tsam uas tus phim nyuj vais ntawm no thiab tus tsov no los mus sib tog mas, xa ua tej nroj tsuag ntawm no qaug lais ho lwj ntsoog ntxaws cuag nkaus li dab tsi xwb, ua rau cov niam cov txiv uas nyob ze ib cheeb tsam ntawd lawv hnov mas cuag nkaus li muaj ob lub suab dais tseem tab tom sib tog ntag. Ua cas ib pliag ho hnov li suab tsov quaj, tiam sis koj ua zoo mloog ib pliag ho hnov zoo nkaus li lub suab uas thaum koj muab tus npua tua ntawd es tus npua quaj ntag. Ces thaum no cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no lawv thiaj xav hais tias, ua li cas hnub no nyob rau hauv peb lub zos no yuav mus muaj ib lub suab quaj txawv ua luaj li? Tsis yog hais tias nyob rau hauv peb lub zos no tam sim no muaj tsov los lawm los ua cas? Ces thaum no thiaj ua rau cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no lawv pib ntshai zom zaws thiab lawv thiaj li khiav los mus rau hauv vaj hauv tsev los mus nkaum tag rau hauv tsev lawm. Ho nyob li ntawm tus tsov ntxhuav thiab tus phim nyuj vais ntawm no, nkawd tseem tab tom sib txo siav thiab sib tog mas muaj ceem tsis muaj ceem li. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus tsov ntxhuav thiaj li dhia rhees los mus npawv nkaus tau tus phim nyuj vais ntawm no lub caj dab, thiab thiaj li muab nchos ob peb teb muaj muaj ceem xa ua tus phim nyuj vais ntawm no pov rhees poob nrov poog rau hauv av mas xa ua av ncho pa lug ho muaj ceem tsis muaj ceem li ntag. Thaum ntawd tus tsov ntxhuav thiaj li ya plho tuaj mus muab tus phim nyuj vais ntawm no nchos ob peb teb muaj muaj ceem ntxiv npaum nkaus li miv nchos nas xwb. Ces tib pliag ntawd xwb tus phim nyuj vais ntawm no cia li nti nti ua nruj nriaj rau hauv av lawm. Ua cas tus phim nyuj vais ntawd cia li yees zog ho txia ntshis rov qab los tau ib tug txiv neej yawg Hmoob uas yog yawg Paj Zeb lawm ntag. Nyob rau thaum ntawd tus tsov ntxhuav no thiaj li dhia rhees rau tom hav fab, tib pliag ntshis xwb txawm siv tawm plaws ib tug tub hluas Hmoob los. Ib ce mas txia ntshav zom pes zaws ho tej ris tej tsho mas ntuag khaub hlab nyo lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Tooj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus rau tom yawg Paj Zeb tom no thiab hais rau yawg Paj Zeb hais tias, tus txiv hlob, nyob rau ntawm koj thiab kuv wb no yeej tsis tau muaj dua yeeb ncuab los li. Yog li no kuv tsis xav tua koj, tiam sis hais rau koj paub hais tias txij hnub no mus lawm yav tom ntej, yog hais tias hnub twg kuv tseem hnov hais tias koj mus ua phem rau peb yog Hmoob no ib tug twg, los sis yog hais tias tseem cia kuv ntsib koj ntxiv mas kuv tsis tseg koj txoj sia li zaum no lawm na. Thaum Tooj Xeeb hais li no rau yawg Paj Zeb tag, Tooj Xeeb nws tus kheej thiaj li tau los rau nram no los mus tsa nws tus phooj ywg Pov sawv los. Thaum ntawd nws tus phooj ywg ntawm no kuj yog raug sab heev. Tsis tas li ntawd xwb, Tooj Xeeb tus kheej los kuj raug sab lawm thiab. Yog li no nkawd thiaj li txiav txim siab rov qab los mus so rau tom Pov cov txheeb ze tom no dua, es cia tag kis puav nkawd tus kheej zoo zog tso, nkawd mam li los mus tsev no. Ho nyob rau tom yawg Paj Zeb lawv pab no ces Hawj thiab nrog rau pab hluas no lawv thiaj li phoj phoj lawv tus kheej sawv los mus tsa yawg Paj Zeb. Tiam sis thaum ntawd mas yawg Paj Zeb mas raug sab heev. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntawm nws hauv siab tseem to ob lub qhov mas tob tsis tob ho doog dub nciab, ntshav mas txhawv yawm hauv tuaj xwb. Yog li no thaum no lawv thiaj li los muab yawg Paj Zeb phoj phoj sawv tau los, thiab lawv thiaj muab yawg Paj Zeb ev los mus tsev lawm. Nyob rau hnub tom qab ntawd yawg Paj Zeb thiab Hawj lawv pab no thiaj li sib sab laj tau ib lub tswv yim hais tias cia lawv mus dag rau Hawj txiv uas yog yawg Faiv Txiab no hais tias Tooj Xeeb tau muab Hawj tua tuag nyob rau tom yawg Paj Zeb lawv lub zos Tiaj Moog tom no lawm, kom yawg Faiv Txiab uas yog tus tswv zos nyob rau tom Tooj Xeeb lawv lub zos no tuaj ua plaub thiab tuaj ntes Tooj Xeeb coj mus tuav pov tseg ntag no na. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws, nyob li lwm Tooj Xeeb ntu no kuv dab neeg Hmoob muab tham coj los cheem tseg li no ua ntej xwb. Es cia peb mam li ho sib ntsib nyob rau zaj txuas ntxiv tom ntej no. Nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no kuv dab neeg Hmoob kuj yuav los tham txog rau ntawm yawg Faiv Txiab thiab yawg Paj Zeb lawv pab no, los mus rau yawg Paj Zeb ib tug phooj ywg Suav muaj lub npe hu ua Som Yej no. Yog li no peb mam li ho sib ntsib nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Thov ua tsaug ntau.